जानते 2 तारीख को घटना Chuderput de Brahma hinai tai khorok nei manjaka borok luku buskango fai borok nakarsan paike tei khanawo borok no koto ro hojaknai haike tamo tamo section sinjaka obole saimeko haipano chini bage belekeno kaham tamni hinba chini borok ni chaitok mane bising dei tei police rok ni chaitok mane bising tei borok na dakti ke robi mangkha abono chini bage beleke good news tei buskang ni jarawo chini tribal na tei borok tei kuno kok saraglak khakhayo borok bo kiri jagana hene buskango haike pepsong video no poilani hoite pai thagjara nai toma bage belai ke hambai so video no chaja ke like di comment kari te share khaina tapok di hambai jotona no haino hai next video malai penai so next video narok bobo content no te naine musung narok comment khai sati so please hambai jotona no haino hai next video malai penai so bye.